Tu che m'hai lasciato con un DM Mi hai fatto fare una figura DM Ho pianto fino a far cadere le stelle Torni tu qui da me se Deja vu Come no, come no, come no Stasera dici che resterai sobrio Come no, come no, come no E poi ti dici sempre a fare il suo Ehi, ciao Luna Come stai? Ciao bambini, come state? Bene? Male? Così, così? Welcome back to Mr. Torcasio's Art Mania Today we're going to continue on with our totems Remembering that a totem is an animal or a plant That's designated to you at birth And it's something that you protect And something that is important to you So last week we chose two animals And we prepared some ideas for our totems Now we need to collect some materials That we're going to use And we're going to create our totem This can be done in two ways You can either do a design first And then look for materials Or you can go out and find some materials to use first And then come back and make a design based on those Let's have a look at some of the materials that I'm going to use Okay, so Luna and I have gone around And made a little bit of a collection of things that I've got in the house That I'm going to use for my totems I found some really cool foil and toilet paper rolls Which are going to be very useful to make the body of our totem I'm going to need some glue Maybe some sticky tape I've got coloured paper Some really cool feathers I'm going to do an owl So these are going to be very useful And I'm also going to use some raffia I really like the way this is kind of natural looking Even though it's a little bit coloured So that's some of the materials I'm going to use Now let's have a look at my design Okay, now that I know what materials I'm going to use I'm just going to do a little bit of a design Before I start making my totem So Alright, I'm going to I'm just going to swap that I'm going to use the cylinder From the Roll of Foil And I've got some thinner tubes I'm going to put out another tube like this So that I have Somewhere to put the wings Because remember I'm doing the owl I'm going to use some of the tube To make Owl eyes That's going to be the toilet paper tube And then I'm going to use Some coloured paper To make the nose of the owl And I'm going to put some feathers behind it there And on here I'm actually going to put Some raffia This stuff is raffia I love this stuff I'm just going to put some feathers A little bit like the owl's wings Same on this side And then I'm also going to make some Paper owls Out of the coloured paper To represent the three members of my family So I'll need two more of those And then I think I'm going to add some Feathers I think that's good I like the design And that's what I'm going to make For my totem Before I start making it though Let's have a look at some examples Of different types of totems That you could make Ho bruciato tutti i tuoi jeans Con i tuoi cheat Insieme ai film di Bruce Lee Cosa ci facciamo qui? Siamo sempre qui Non eri Tu che non volevi il tira in molla Ho smesso di giocarti nella folla E hai provato una nuova Ma si accolla Non c'è due senza tre Non c'è lei senza cash Come no, come no, come no Stasera dici che resterai sobrio Come no, come no, come no E poi finisci sempre a fare il solito Come no, come no, come no Perché devi fare il fenomeno Se quando arriva il mattino Cerchi me sul cuscino Tra noi era finita come no Io e te siamo lo show Sai che spettacolo Una serie di errori Con le sue stagioni che conosco già Raggiungimi sul finale Ma dimmi cosa pianto a fare Cosa pianto a fare Se ritori da me Ed è più forte di te Di te, di te Come no, come no, come no Stasera dici che resterai sobrio Come no, come no, come no E poi finisci sempre a fare il solito Come no, come no, come no Perché devi fare il fenomeno Quando arriva il mattino Cerchi me sul cuscino Tra noi era finita come no Abbiamo detto stop Ma tu guarda un po' Parli del diavolo Eccolo al telefono Così io non ci credo Stai chiamando a raffica Troppo fatta già Per risponderti così Mi hai lasciato un mese fa Non so più crederti Non eri tu che mai lasciato con un DM Mi hai fatto fare una figura DM Ho pianto fino a far cadere le stelle Torni tu qui da me se Deja vu Come no, come no, come no Stasera dici che resterai sobrio Come no, come no, come no E poi finisci sempre a fare il solito Come no, come no, come no Perché devi fare il fenomeno Se quando arriva il mattino Cerchi me sul cuscino Tra noi era finita come no Stricioni dello stadio Nell'armadio Infondo alle cose Che mi riportano a te Mi riportano a te Ho bruciato tutti i tuoi jeans Con i tuoi cheat-in Insieme ai film di Bruce Lee Cosa ci facciamo qui? Siamo sempre qui Non eri tu che non volevi il tiro in molla Ho smesso di giocarti nella folla E hai provato una nuova ma si accolla Non c'è due senza tre Non c'è lei senza cash Come no, come no, come no Stasera dici che resterai sobrio Come no, come no, come no E poi finisci sempre a fare il solito Come no, come no, come no Perché te vi fare il fenomeno Se quando arriva il mattino Cerchi me sul cuscino Tra noi era finita come no Io te siamo lo show Sai che spettacolo So, here's my totem pole I'm really happy with it The way I represented the owl But also the members of my family Because there are three of us And the feathers I like the shapes that I've used That represent the shapes of the owl We're really, really looking forward To seeing your totems So, make sure you send us pictures of them And be safe We'll see you next time Luna Say ciao bambini She doesn't want to Ciao, see you next time Come no, come no, come no Stasera dici che resterai sobrio Come no, come no, come no E poi finisci sempre a fare il solito Come no, come no, come no Perché devi fare il fenomeno Quando arriva il mattino Cerchi me sul cuscino Tra noi era finita come no